Baru-baru ini warganet dibuat heboh dengan unggahan di laman Instagram milik Rizky Bilar. Bagaimana tidak, suami Lesti Kejora itu tiba-tiba saja membagikan postingan soal nama bayi beserta maknanya. Dalam postingannya, dijelaskan bahwa nama Arasy yang berasal dari bahasa Arab yang berarti singgasana Allah, makhluk tertinggi. Arasy atau Arsy adalah makhluk posisinya di bawah Lauhul Mahfuz dan di atas langit ketujuh. Berupa atap surga seperti kubah yang memiliki tiang-tiang yang dipikul dan dikelilingi oleh para malaikat, demikian arti dari nama Arasy yang diunggah Bilar di Instagram. Sayangnya Bilar tidak menjelaskan apapun untuk mengiringi unggahannya tersebut. Kendati demikian, postingan itu pun kini ramai dengan beragam tanggapan netizen. Menilik dari kolom komentar, banyak netter yang menduga kalau Lesti sedang hamil calon anak kedua. Kendati demikian, mereka menduga kalau Bilar sedang mempersiapkan nama untuk calon buah hatinya itu. Apakah ini bertanda Al-Fatih mau punya adik? Tulis akun Syahira Syakila. Alhamdulillah masyaallah Abang Fatih mau punya adik, wah cocok nih akhirnya jadi abang yang memiliki adik, kata Dwi Shinta 1949. Nama calon adik cueknya Abang Fatih ya Pak? Komentar Putri. Namun di sisi lain, ada pula yang menduga kalau Arasy adalah judul single terbarunya Lesti yang akan segera rilis. Lesti mau keluarin single terbaru judulnya di Arsy, kata akun Ridwam. Aku aminkan ya Pak, walaupun tahu kalau ini judul lagu ya Una, sahut Amah 296. Selain dari itu, untuk kabar selanjutnya. Banyak kejadian menarik yang terjadi di acara turnamen olahraga selebriti. Salah satunya ketika Lesti Kejora dipertemukan dengan Aldi Taher. Di momen itu, Aldi Taher langsung menyanyikan lagu ciptaannya yang berjudul Lesti Sayang Bilar langsung di depan Pak Sutri yang menikah 2021 lalu tersebut. Rizky Bilar lantas menimpali perkataan Aldi Taher. Ia menawarkan agar sang istri menyanyikan lagu milik mantan suami Dewi Persik tersebut. Lesti Kejora pun langsung menyanyikan penggalan lirik dari lagu yang diciptakan Aldi Taher. Lesti sayang Rizky Bilar. Rizky Bilar sayang Lesti. Mereka saling mencintai. Lirik lagu yang dinyanyikan Lesti. Saat Lesti Kejora menyanyikan lagu miliknya, Aldi Taher tampak begitu salah tingkah. Ia bahkan terlihat beberapa kali menundukkan kepala seperti orang yang menahan malu. Momen ini tentu saja mendapat sorotan dari para warganet. Beragam komentar dilontarkan warganet dalam unggahan ini. Beberapa warganet malah kembali menyinggung peristiwa di mana Rizky Bilar diduga melakukan kekerasan dalam rumah tangga, KDRT, kepada istrinya.